yn hyffrod o safon ar uchel yma am breiniad. O, Donegol wedi wneud ei feddwl i fyny, chwarae teg iddo. A'r gynulleidfa'n cymerodwyo'n y bore yn dangos i bod nhw hefyd y cytuno ar dyfarniad. A wyt ti'n hapus ar hynna? Yndo, yndo. O'n i di weld yn Arfon yn ei stôl, mae drws nesau ni. Co i fan coan, mae. Mae'n heffa'r gyrru. Arfon bach! Mae'n neud, chi'n iawn. Llongo, chi'n iawn mowr i ti. Dych fawr iawn. O Lwyman Steddfod, a goflaen cor i ganol y llwch tîm. Ie, braf de. Heffa'r nilliol o ddangen. O, mae'n heffa'r iawn yn dweud, dwi'n off iawn o'n ei dydig wir. A cwestiwn gwirion wedi magu dy hunan. O ie, wrth gwrs, ie, ie, ie. Wedi magu. O'n i sôn am gwrn tir mynach, yma mae'n neg o chel. Ydy, ydy. O'n i gynnyrchu'r wyth mae'n dangos. Wel, ie, ydy. Wel, mae'n ei gledwch naturiol yn y gwerthag dian. Mae nhw'n wartheg sydd yn medru troi glaswell. Glaswell heb fod yn da iawn i gig wrth wrth. A dwi'n siŵr bod ti'n cyntaf nhw, mae rhaid wrth rhain yn y wlad yma. O, bendant, heb os ydych chi'n ei bai. Llongyrchiadau mawr ti. Dych o, dych o.